hamba, insan, makhluk, sesuatu itu secara bahasa syariat. Nah, sekarang apapun sebutannya hamba, insan, makhluk, ciptaan itu kalau digunakan bahasa torikat. Nah, kalau digunakan bahasa torikat Alam sesuatu makhluk dan hamba Ini yang disebut namanya Miratilah cermin Allah ha. Cermin Allah Tempat memandang wujud nyatanya kezahiran Allah Bapak Ibu Alam ini Diri Bapak Ibu itu cermin untuk memandang Adanya diri Allah tuh Karena dia cuma yang ada ha. sekarang Bagaimana pula dengan bahasa hakikat? Dengan bahasa hakikat, alam dan sesuatu, hamba dan insan itu disebut namanya ujudullah. Atau disebut ainullah. Atau disebut hakikatullah. Ujud Allah, atau nyatanya Allah, atau hakikatnya Allah. Atau juga disebut tajalyatilah kenyataan Allah, ya. sedangkan dalam bahasa Ma'rifat disampaikan bahasa Ma'rifat, alam dan sesuatu diri bapak ibu itu disebut tiada lain adalah Allah, tiada lain Allah.